Totál asidente tráfiku ne'ebé tránzitu rejistu husi fulan Janeiru to'o fulan Jullu tinan ne'e hamutuk 1034. Totál asidente tráfiku ne'ebé tránzitu rejistu husi fulan Janeiru to'o Jullu tinan ne'e hamutuk 1034. Kinta-feira semana ne'e, Xefe Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Superintendente Asistente Luis da Costa ba jornalista sira katak, dadus rekolla husi munisípiu 13, inklui RAEOA. Husi asidente hirak ne'e, kazu kanek maan iha 1237, no kanek todan iha 213, lakon vida hamutuk kazu 40, no kazu hirak ne'e mai husi munisípiu 13, inklui RAEOA. Maka ita halo akumulasaun husi 14 munisípiu. Portantu, hahú husi Janeiru to'o mai iha Jullu, totál kazus ne'ebé mak, asidentes ne'ebé mak akontese iha territóriu laran tomak ne'e, hamutuk 1034 ne'e, kazus. Ora husi 1034 kazus ne'e, iha kazu kanek ka maan maka iha 1287, i kanek todan maka iha 213 kazus, 13 pessoas, iha lakon vida maka hamutuk 40 ne'e, 40 pessoas. Husi kazu sira ne'e, i kazu finál maka iha 48 kazus, prosesu ba tribunál maka iha 29 kazus, sei prosesu nia laran maka iha 485, i rezolve iha nivel familiár maka iha 472. Agora, husi asidentes ne'e, fatór ne'ebé maka influindo husi be fatór sira-ne'e maka fatór ema, no fatór veíkulus, i mós iha fatór dalan. Husi fatór tolu ne'e, iha fatór ema maka nia persentajen boot liu, iha 90%. Fatór veíkulus maka iha 5%, no mós fatór dalan maka iha 5%. Atu kontinua ba oin. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.